رب العالمين. الحمد لله الذي لا خير إلا منه ولا فضل إلا من لدنه، وسع كل شيء رحمة وعلما، له الحمد في الأرض وفي الآخرة، وله الحكم وإليه ترجعون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ذو العزة والجبروت، لا يعجزه شيء في الأرض ولا في السماء. وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدًا عبده ورسوله المصطفى المبعوث بالرحمة والهدى. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك وخليلك محمد وعلى آله وصحبه البررة الأتقياء وسلم تسليما كثيرا. عباد الله، نعود إلى ما كنا فيه من سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم، ونحن الآن في سنة 5 من الهجرة. تكلمنا عن غزوة بني قريظة بعد غزوة الأحزاب، وانتهينا إلى ما انتهى إليه، حيث أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بإحضار سعد بن معاذ. ولما انتهى إلى رسول الله سعد بن معاذ وكان مصابا كما قلنا لكم، قال لهم رسول الله صلى الله عليه وسلم: قوموا إلى سيدكم. فلما أنزلوه قالوا: يا سعد، إن هؤلاء قد نزلوا على حكمك. قال: وحكمي نافذ عليهم. قالوا: نعم. قال: وعلى المسلمين؟ قالوا: نعم. قال: وعلى من ها هنا؟ وأشار إلى جهة رسول الله صلى الله عليه وسلم إجلالا له وتعظيما، فقال: نعم وعلي. قال: فإني أحكم فيهم أن يقتل الرجال وتسبى الذرية وتقسم الأموال. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لقد حكمت فيهم بحكم الله من فوق 7 سماوات. هكذا ما كان من نهاية بني قريظة، والذي سنتكلم عنه إن شاء الله. نجد أن الله سبحانه وتعالى يتحدث في القرآن الكريم عن هذه المعركة، معركة الأحزاب ومعركة بني قريظة. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اذكروا نعمة الله عليكم إذ جاءتكم جنود فأرسلنا عليهم ريحا وجنودا لم تروها وكان الله بما تعملون بصيرا. إذ جاءوكم من فوقكم ومن أسفل منكم وإذ زاغت الأبصار وبلغت القلوب الحناجر وتظنون بالله الظنونا. هنالك ابتلي المؤمنون وزلزلوا زلزالا شديدا. وإذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض ما وعدنا الله ورسوله إلا غرورا. وإذ قالت طائفة منهم يا أهل يثرب لا مقام لكم فارجعوا ويستأذن فريق منهم النبي يقولون إن بيوتنا عورة وما هي بعورة إن يريدون إلا فرارا ولو دخلت عليهم من أقطارها ثم سئلوا الفتنة لأتوها وما تلبسوا بها إلا يسيرا. ولقد كانوا عاهدوا الله من قبل لا يولون الأدبار وكان عهد الله مسؤولا. قل لن ينفعكم الفرار إن فررتم من الموت أو القتل
وإذا لا تمتعون إلا قليلا قل من ذا الذي يعصمكم من الله إن أراد بكم سوءا أو أراد بكم رحمة ولا يجدون لهم من دون الله وليا ولا نصيرا قد يعلم الله المعوقين منكم والقائلين لإخوانهم هلم إلينا ولا يأتون البأس إلا قليلا. هكذا تسلسلت آيات إلى أن قال الله سبحانه وتعالى ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال وكان الله قويا عزيزا وأنزل الذين ظاهروهم هم بني قريظة وأنزل الله الذين ظاهروهم من أهل الكتاب من صياصيهم وقذف في قلوبهم الرعب فريقا تقتلون وتأسرون فريقا وأورثكم أرضهم وديارهم وأموالهم وأرضا لم تطئوها وكان الله على كل شيء قديرا. بارك الله لي ولكم فيما سمعتم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبيوم الوما دانزامي سو يكون دبتا ولا دا كجوني دازا سو يكون دو كجو نكر في كيو روب نادم فسيد كده لكي غالينا سو يكون دو ولا نكي نبر في دو مونارو إدانجا يو تليس سو دا كدرغا وانا اتني روزي لا سو دازايا نكجوني على دانا دلنا سرية كتلة دو الرسول محمد صلى الله عليه وسلم روزي إنا دي صحابوا نادي على دانان دانجي نمالوا مرة كتا ومبن بلنا يتوبنونا السودان سلون يبويوز دانو ياما كتودا يدار جنة دا بوبيا مالوا مبا بايان سو على دا كجو di jingarna lafiya dan bisiton wanti dan natin da kina blada datin do ar-rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam edewe buojo na duniya da alwe yele duniya na daga bas do ba nuru ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam da tom don wadozna ma chuko dogon de tala weyel Makka e bis Medina do wonde base yonu won titila ina temba bolota na badatom do bizi nu wanzinda bizi nu wangada ande bilen hijira ele Makka e bis Medina bizi na sunwanda ngodo su bizi na sunwanda yo kubon na kirwala ande bina Qurayshawa do su yahuduwa umma baliga bojo duniyan da ase ba ja fitina la doro sur wala da ciu bala bujonya za lafiya chore tam be yi face bala be de ba bojo ba sa kida ase ba gusu fitina duniya la doro do su balena midasate bali bobo mona Qurayshawa makamba بعد وسوسي رومي والي ميدي تشي بس مدينة نايدالا مربما بن والي يلغا دي چان دي توما دبودي بلد فوروزي دي تيدي على مري أبدا كابل بفكازو ودودوس يهودو على بالي قريشو جو بوبو قبيلة كوكونغ باياكي سقطفان نبجو بكيلي لا رومبا جو
ali la rumbo agon bakali na bagali bagaganya zira mil futaka Abu Sufyan na blabada ni badero blabada yoga de vermis and debu ebem malwambo ma inna wa bambi zbodo kit 16 boyona bada chazimili na tudozo no dos bujunda ga de Muhammad sallallahu alaihi wasallam wala na shawara de so abu ngina sadalla modo dos se ande de so abu da naro so abi kuboni baya Salman Farisina elega Faris nige elwali na kunulu mazas ande bi do da na abiga irawo wonsu yo da tete nga dai sire da tete do bi naga dan ba bo ga do to da tete do rose to vonum bali bebe Medina da chawra dana ba na sese folin na tudo do na pata to na buni rose beze kazuna na kan mana de yana irake ze tutuma bdokale ama folo kurmu tulana madodo sa debu agbere de so abu as baba o baya se khandaq da baba bo boto Medina ro madama tiche andebna so abu bamba bon no mbo bilana albu kon billah wombi bi la lota nar ngapata wombiya nela na nanwar ngapata temba wa larba bon balarba min la Medina ngodo si soyu kundu kadazia soyu kundu wa gose temba na so de ko ro yuko dodo so filma ga soyu kundu wa bon iyazno ama yokin kide ya lamda dodo si yahudu wamba bowe maluwamba bana maluwamba ga bogo alkawle ese abiga rusu yo Medina barnga batano boyoina bayawo banu quraidana balabanga na Medina da bana ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam domi ande bo yele balizu banu qaynuqa balu banu nadir domi bada time ba la dama titana banu quraiza wangana nga wombi bi la balota banu quraisha wa bosolis bakalina malwan bo woro bokon bangu ala nabiy Medina da budu andebi na womba bo jona ni dara bas na quraisha wa yuba bis na fala bowuna da mat berna pata bi de tonche sur ko ni le dodoze andebu ali bo ujo ibis Medina dodos wanzu souda wanzoge andeb de so abina ro woni bozi rozi wenige andebu agalina go bira andebi sise malaika wata sitaba de 16 bawo ni fana wa zalele bayas banu quraiza yahudu wande kuromle ngande bo veri de so abwas wenu e dezi sona de tinduna ikasela sharfa sere banu quraiza sabo tos churu e de banu obo birbanu ebisna de banu wozu bogon batal banu quraiza bobade hisinda budobo roze bando do sodatin do bando do malwamba ande bina de sabu bu balar ba min lawat bogon bana sirali da feina re be gedrisise ben bana ande ben mamati bani dama kelke de tonga secrétaire sinje idi woro dozor sirmat al muhim ande bo do suwe ni ga muzole e fu mana mi do lota we ni ga muzole e fu mana mi do lota bebe mi na Medina da la rubu mo mba pede ba kwe wana balaba bujudu ga baya Sa'd ibn Mu'adh do do Medina o jona ki ge ko bila ku bonde na telege
قبيلة نكر بيا كيس أوس قبيلة نكر بيا كيس خزرج سعد بن معاذ جيني أبغى ما ترى دامو دو سس بوجو بنا أندبو بن بيو دام تونين هذا بكتي دون دو يو تو نكر وعجو كون كيو أندب سو أبيجل من سعد بن معاذ ودو دوس بجوم بيجت نفور أزمة جزسم ساوين كمال وما وعجبس مدينة نبوه سعد بكون بس أندب ده جنجري ده بوازي أندب نمالوا ما بلبه ده بنو كوريزا كوريزا ده بار كورو أندب وباز بنو كوريزا سويني مزولة إفوما ميدولوتا بنو كوريزا وبنا بدأ بقى وما بابو نوبجو مدينة نسمع مزولة سعد بن معاذ فونا بملوتا وسعد وانغا نيادي إيغو جنجري ده غاندي بو يدري ده صاحب ابو بكر زي سعد بن معاذ بوكونا بوغونينا سعد بن معاذ راجو ايفينيغي باغادني كتن كروزغا بوكو دوي بوكونا عند محمد صلى الله عليه وسلم وغونغا عند بو فيريس بالاسس انفونا مانا ودولوتا نو سعد سعد وبوز سي طبعا سعد بانفو غدينا سعدنا ومو بغو دوكنا يبن غدينا بني سعد ومتي بولس بني وانت سعد ومتنا ودوس لقد انا اوان الله ياخذ لسعد لومه لائم اسبيدل سنجي نبر في سعد سيني بدأني دارس ماني ليما يا ماني ليما بوغوني عند محمد صلى الله عليه وسلم عند بو بوزي بالا سينيانا بلوي سون فمانا ودولوتانا مسعد سمو عند بس مسعد وبوزي يقولوا اسميلا يراون تبا متنا بومومي اسدالر مسعد وبوز مالوم باس ميو مالوم بامي امتو تنا بومومي وسعد اسمالا يرنا ngo wegeze no so bobo follow kinana lille ande bisinga namle wamba ande bijirma to tos ande be ma matna bummo nyo dos wo bobo follow kinana ma mat bummo we ga rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam dos anya matu miya matna don fube na saad wa vusus ande bu numo mana iraba na balana badarna patawe ni wandal wan bizi to bisu yuda na bakoy biga bade ala na bade biya na bade bi derun fatamal wan batal tinjoge wudo goto ande bo ver saade sese nyavu fudu wenti do al arshida so yukundu wa gafotuna so de fudu nyavu bela bo oro so yukundu saade nyavu do bideleri so yukundu wa musadu wezu modamis eso wa daladara wura na dir damata andi de sahabo de ton damata mi saad de ton ele de sim ngabana andi muhammad sallallahu alaihi wasallam wannu nge wande de janaza dana wannu nge nufum bizu rozge gobo bozu sibiyasi ngade we veri si malaika o de do minin nyu we ile na wonu nganu bumizro ande we veri de so abosese so de al arshi pele we zele so de al arshi pele we zele na saad de sim biele bobu na saad s bar bawudana bad boy bar bawudana ga ande izawa gelim izawa gelin naga swabon bos alim biyasri yubi gadi bodo se hadha allazi ihtazza arshur rahman bi mauti summa cheni do vina dona ele de singa so de kowre gbelewe zele wala qad dumma amana bila adalado wa ngarki adalado wa kai
ado adala do tangwandaru da kata Saad amana bila adala do wa boy almuhim Saad wa zumal wanti wanez biza kuna nusluzu abo we vetina da tazi biza ku salana nasala wa fubuge ama tumero ndo ala ale isoyi kundu de al arshu we zirna ide simna eso wa dal nawra da matide tom sur kon ini dawnyo biele stontena obiya malwamba awe ni zola sena tuwembi so wa ngati do gaswat al ahzab alum gonin dabanu quraiza de tonna ibo kala sura isowa yake qur'ani dangale ko na kida baya kisi surat al ahzab wangale wanna tontena soyi kundu o gogo tinada gala mi chuko alkadazia so goni ferra sese muso na bilwe nuwa yazi ahzab mba ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا اسوس مونا بالكورو دويني اموا يازو اموا بسنو بورو نبدبا نبغا زوانا كنا بدويو الهير نكر بدويو مالو مبا بكوبيب ومي باغلاني انا كدلا كامباتا وكفى الله المؤمنين القتال اسو يكون دو دو ويل مالو مبا تسويو كنكدا wogoni ferda banu quraida wo baba zoles balamal wamba daraga ku bom ngina so yu kondu we ber ande bis ma bami dama idibade la do idibade lide we kam da fuma za sa membe zi yu bilam da kana abge we no bokala surat ahzab dana wanna tontna tran pata da matna suru kon ini dawnyo bina burna pata boro yokina ke dana ga rasul muhammad sallallahu alaihi wasallam we berim eden sahabo sese wala lo don de yu dayamal wa masli na dubul ko yuwe ama botosu Quraisha wa maza sese wanga liyo dayamal malwamba medina bila beden do binu waniga botosi te nuwa maza siliyo ande muhammad sallallahu alaihi wasallam biden zolodo ande muhammad sallallahu alaihi wasallam walle ko seli ibo ila ta'dib enara kabila wo tete gazu ahzab dabla na tan bameni woroze mu Quraisha wasu azab bosu yoda bilabide yoni esor kono adalana da chiroro juma dana terto kontu monada dan baz bilabide ton na sur konde yuko allu konde tala so yukundu wa malwan ban nasara maka bodo wa balazbela na babisi basu makanda na sur konde nasara sur kon ini da kunyo allahumma hadina fi man hadayt وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وبارك لنا فيما أعطيت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين برحمتك يا أرحم الراحمين نبرك ديميني أصبع داون بي لنا مغوبيا مالوام ومبانغو فلسطين مي دعوه متبدأ تونا كدي أصبع إسرائيل wala malfo ko bom bondi Iran bada no don joli dama ama be gamal wa be bondo se ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah na'am be ga shiya wa ga no bur bandu di ande de sahabu ama bana bela be gamal wa be mona malwa ni yutil irazinde e ka bisuwamba nabara wande na ko na yutil gogumal wonni bawo gege we non do la ilaha illallah na wagil we ni don dombele mona bago malwa mbada bata
bago alfawa dabata domi duniya kinana Amerika na umabo boina abiga tedu o joga bo sor kona fo teleda umaba beze batele al batel balla mal fok bondana bele mutayde tuntu don do alafia asebo yo albaqwa bela mi daga do masur koni na bela wallahu galibu ala amrihi so na bela win wanda na de duniya na ba do ruwa ma moyu do ni malawi so na bela win wanda na de duniya de mu ala na de duniya wanda na ku sur koni fara ku duniya malwan ba sur koni fa ku duniya ba daga malwan wa sur koni fa ku duniya no biya falastiniya wa sur koni fa ku duniya so bitu da bo na sur koni solo bitu da badawo mabani fiz na so wazon badawo mabazna so do shuhada wa lota badawo zindna sur koni fa ala fi rahmatika ya arhamar rahimin tanzuru suykum sur koni ni da kunyo daran kata de diz do na ubi gonda na danja de so da arjana so da arjana ila da ciwo na da zaba so da ciwo ne bitwa so da ciwo na noyawa so kati da na de kati so sai da alafiya عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على جزيل نعمائه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون قوموا إلى صلاتكم.